Ака уйӑхӗн 1-мӗшӗнчен Чӑваш Енре пушара хирӗҫ кӗрешмелли тапхӑр пуҫланать. Кун ҫинчен калакан йышӑнӑва Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ алӑ пусса ҫирӗплетрӗ. Кӗрлӗ-ҫурлӑ вӑрмансенче пушар тухас хӑрушлӑх та пур. Чӑваш Республикин ҫут ҫанталӑк ресурсӗсен тата экологи министерствин ӗҫченӗсем ҫулӑмпа кӗрешме хатӗр-и? Ҫак ыйтӑва уҫӑмлатма Атӑлҫири вӑрман хуҫалӑхӗн департаменчӗн ӗҫченӗсем Чӑваш Республикине ҫитсе тӗрӗслев ирттерчӗҫ. Чӑваш Республикин территорийӗнче федераци пӗлтерӗшлӗ вӑрман 600 пине яхӑн гектар шутланать. Пӗлтӗр экологи наци проектне пурнӑҫланӑ май республика валли 27 миллион тенкӗлӗх ятарлӑ техника туяннӑ. Кӑҫал та парк ҫӗнелмелле. Ун валли ҫӗршыв хыснинче 18 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Тӗрӗслев вӑхӑтӗнче шӑпах вут-кӑварпа кӗрешекен техникӑна тата ятарлӑ хатӗрсен пахалӑхне пӑхрӗҫ. Пӗтӗмӗшле илсен, Чӑваш Республикин кӑҫалхи пушар хӑрушсӑрлӑх тапхӑрне хатӗр. Вӑрман хуралӗн ӗҫченӗсем пушар тухасран сыхӑ тӑраҫҫӗ. Ҫапла пӗтӗмлетӳ турӗҫ тӗрӗслеве килнисем. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова.